Кирек епле тытӑмра та чӑн малтанах ӑста кадрсем кирлӗ. Вӗсене хатӗрлеме шкул ӳсӗмӗнченех пуҫламалла. Агротытӑм валли тарӑн пӗлӳллӗ паха специалистсем хатӗрлес тӗллевпе кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Енре халиччен пулман аграри шкулӗ уҫӑлмалла. Вӑл Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче ҫӗклекен ҫӗнӗ шкулта вырнаҫӗ. Анчах та ун строительстви тӗлӗшпе халӗ кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Вӗсене Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева тишкерчӗ. 108 вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкулти ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗнче вӗҫлеме шантарнӑччӗ. Анчах та кӗтменлӗхсем сиксе тухнӑ-мӗн. Свайсем дополнительно перерасчет тума пулса экспертиза тухма пулчӗ. Подрядчик уйӑхлӑх ытла ӗҫсене чарса лартрӗ. Ун хыҫҫӑн те тата хӑй проектне уже экспертиза тухнӑ хыҫҫӑн тӗрлӗ улшӑнусем кӗртмелле пулса тухать. Кашни постоянно ҫана. Ҫавӑнпа та паянхи кун задача тӑрать пирӗн проектантсемпе пӗрле ҫак тепӗр хут экспертизӑна кӗрмешкӗн. Кашмаш тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ шкул кирли куҫ кӗрет. Кивӗ шкула 4 ҫул каяллах юрӑхсӑр тесе ҫирӗплетнӗ. Унтанпа ачасем таврари 3 шкула ҫӳреҫҫӗ. Паян шкул тунӑ ҫӗрте 50 ҫын вӑй хурать. Ӗҫсен 70%-не пурнӑҫланӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен вӑхӑчӗ нумаях мар. Тумалли вара чылай. Ҫавӑнпа та ӗҫлекенсен шутне ӳстерни вырӑнлӑ терӗ Алла Салаева. Шкул таврашне те хӑтлӑх кӗртме пуҫланӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен Кашмаш ачисем кунта вӗренме пуҫлӗҫ. Сӑмах парать подряд компанийӗ.